ตาตนาโดนี่2567ข้อสาธกฤตท่านตรงอย่างคนละ16ข้อเนี่ยยงละวิจารณ์เนี่ยถ้าท่านสนคุณนี่สอนละ16เนี่ยยังคนใดได้ดาจีไม่ยังงมอยู่เนี่ยตาตนาเยวนิธานะตาตนาเราท่องอาจารย์บอกว่าอุสิธานะสบุตรีไปมาโนเป็นเส้นเจ็บมาจุลอดีตมาตะเป็นอาการนั้นไหน เมงลาดาวนิยมโยเนเมงลาเซมีบาบัวเสบียเนอุดเดนสุโรอายิสุเวตลักเขมิดาสุกุจอดินเสสัยอมดาธานะธรรมดานะเสพเสหะจะอัตโตมีบูดายโนดริยากงเดเสชาวบาตัมปตารณียะตุอนิจโชอปายตุงเตยาริธนาโร ทีนี้เนี่ยเราว่าจะเป็นขันธ์อะไรกูชิบุโนะเด็กเช่นน้องยาพี่ยาอีมหากรุณาของกูอายุมิวกาติจูเฟสโซอัตโตโอนันนาปนามะอาทิตะกาถาโกยุสุปุโสจิมเช่นสัตย์เนียยาอ้าวโยกับบางกอดีฮิบิยาเบมียังกาลังกรุณโดดีดุกเกรานี เขรังกโดโลกาหิตายานาโทนโมมากรุณิกาตตาตาโยนาโทวินิยะมยาสวาตัตเตวาอิฉันลาสีปาโดลาดาวดากงบังคาเดพิณาธามีญาจินสินโนมยะพยาธิ กบกอดีฮิบิเกรกวาเยด้วยตินชาดูเพียงนอเลอเปมียังยิ่งด้วยดังกาพบยาเจงอาเมื่อสอนในมาโดกาลังเลอาตินเชตินิกวาสิจารโลกาลับบัลโลโลกาอิดายาตัดดาโลกาอิจูสีวาโลกาอดีตโลกาเรนิโอซาอัตเตเชลเองกา เมตตาจีมาตมีตาเนตถาสนิสัญญีหูจะดีท้าเวงาด้วยสุลงเขยนอมุโรโกกรณโดพยาพิยันยิตันโจโกอัตุโดมุยาดิพิเวเขรังเลเชมยาโลอัตเตสงเลยนโลเสวังกุโรอิเปมันเยนโดกระดอบวัดดานันจิงพัญญาสวายอดมุกยะชาลี มหากรุณีกตตเตวามยายังเวตังเกตุตนาฉิกขิมหากรุณาสิมจิตตมุโตตตนาตตวินิยามยาสวาตตวาอิฉันนาสีปาโลลาดาวดากุมังคาเตภิณาธามีญาโทสินโนมยะพยาอานโมยุติปยองปยองมังโกลิยวิ กระโยโยจูสิโกจินดีอัตุเบวะดูสินสิมะตุยพิบาสีเดดีมะบูดาอิอนุตริยะคงเดเสชาวบ้านัมปตาธนียะตุอนิจโชอปายตง เช่นใดบูรณาเมธีเนี่ยก็เยาวอบจัตตาสวาเยสวาพยาเยคงนอริโกทุกข์พอฮอดจาระตุตันตะคุปเชนอนุตริยะกงเดเสชาวบาเรกะคงนอชาวบาอสะคงนอชาวบาสินิฮอดจาปีบีกุฎิเน นับขอนุตริยะคงนอนในปัตติสินดาริบุตรก็ยศวิญญาณปลุกเช้าในลึกสัปปะรัมปันนาบันติอิจดานุตริยะสินดาริบุตรเช้าเดชกันลงเนี่ยนอกจากคืออเมียสงฆ์คงนอตามเมื่อสิ ยศวิญญาณเนี่ยตาลงเจ็บไม่ใช่เนี่ยอย่าอ่านเลยลูกศิษย์จะท้าบอกว่าธรรมันเดติปัญญาดูยศวิญญาณ
ปทานะอลุเนี่ยปัตตะပြီးတော့တရားဓမ္မဟောပြောတဲ့နေရာမှာမြတ်စွာဘုရားဟာအသာဆုံးပါပဲလို့တို့ခေါ်တာဒီလိုလျှောက်ထားတာပေါ့အဲ့ဒီမှာပทานะဆိုတဲ့ခြင်းစဉ်တရားเนี่ยပတ်သက်ပြီးတော့ဟောကြားတဲ့နေရာမှာဘယ်သူနဲ့မှမတူဘူးပြီးပြီးဆုံးယုံနေမှာကဘူးအမ်တာမ ထူးချွန်ထက်မြက်တယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားတဲ့တာလုံးနဲ့သူသောမောတာလုံးဟောပြောတဲ့တရားဒေသနာမျိုးဆိုတာဘယ်မှာမှမရှိဘူးလို့အနုတ္တရိယဆိုလိုတာအကောင်းဆုံးလို့ဒီလိုပြောတာနော်သူတဲ့တာတာမရှိဘူးအကောင်းဆုံးမြတ်စွာဘုရားဟာအကောင်းဆုံးပဲဒီပဋ္ဌာနချင်းစဉ်တစ်ခုထုတ်ဖော်ဟောကြားတဲ့နေရာမှာ ညဆောပြာပြီးပြီးဆုံးလို့အသာဆုံးပဲလို့ထင်ရှောက်တယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာရှင်သာရိပုတ္တရာကပဋ္ဌာနလို့သုံးလိုက်တဲ့စကားလုံးပါဘာကိုရည်ညွတ်တာတော့ဆိုသူဆက်ပြီးရှောက်တာတတ္တိမေဘန္တိဘုဇင်္ဂပဋ္ဌာနဆိုတာဘုဇင်္ဂလို့ခေါ်တယ်ဘုဇင်ခုနှစ်ပါးအဲ့ဒီဘုဇင်ခုနှစ်ပါးအကျင့်တရားဒီဘုဇင်ခုနှစ်ပါးအကျင့်တရားဆိုတာ အင်္ဂမရေးပါတဲ့မရှိမဖြစ်တဲ့တရားဘုဇင်္ဂဆိုတာဘောဓိအင်္ဂဘောဓိဆိုတာအသိဉာဏ်အင်္ဂဆိုတာပြည့်ပြည့်စုံမှုအထောက်အကူဖြစ်တဲ့အချက်လက်တွေအကြောင်းတရားတွေလို့ဆိုလိုတယ်အင်္ဂဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့သုံးတာဘောဓိအင်္ဂ မညာလို့ခေါ်တဲ့ဘောဓိထိုဘောဓိရဝေရပြီးပြီးဆုံးမှုအတွက်အရေးပါတဲ့အကြောင်းတရားတွေအရေးပါတဲ့အချက်လက်တွေဒါတွေမရှိရင်ဘောဓိဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဘောဓိရဖို့ရအတွက်အရေးပါတဲ့အချက်လက်ခုနှစ်ခုဒီနေရာမှာပဋ္ဌာနလို့ရှင်သာရိပုတ္တရာကသုံးနှုန်းပြီးတော့ရှင်းကြားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီဘုဇင်လို့ခေါ်ကြတဲ့ ဘောဓိအင်္ဂဘုဇင်္ဂမြန်မာလိုဘုဇင်လို့သုံးနေတဲ့ဒီတရားခုနှစ်ပါးနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတဲ့ဘုဇင်ခုနှစ်ပါးကအင်္ဂမပြည့်စုံကျင့်ကြံမရှိဘူးလို့ဆိုလူလေးသေးမရှိအောင်ဟောတာဘုဇင်ခုနှစ်ပါးဟောကြားထားပုံလေးဟာဘုန်းကြီးတို့အရင်တုန်းကလည်းဘောဓိပက္ခိယတရားကို၄လ၃သက်ချင်းဆွဲထဲမယ်ဘုဇင်ကိုသေးစိတ်ခေါ်ထားတာရှိပါတယ် ဒီမှာအနည်းငယ်ထပ်ပြီးတော့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှင်ဘုဇင်ခုနှစ်ပါးဟောကြားထားတာဟာအင်္ဂမစနစ်ကြတယ်။ဘာနဲ့တူတော့ဆိုရင်ချိန်ခွင်တစ်ခုလိုပဲ။ရသော်ဗျာရဲ့ဒီဘုဇင်ဒီအသိဉာဏ်တစ်ခုဖြစ်ပေါ်ဖို့ရအတွက်ချိန်သားကိုက်နေလို့လိုအပ်တယ်။ချိန်ခွင်ဆိုတာဟိုဘက်တစ်ခုဒီဘက်တစ်ခုနော်။အလဲကောင်ကနေထိမ့်ညှိထားတဲ့ဟာလေချိန်ခွင်ရှာဆိုတာရှိတယ်။ အဲ့ဒီချိန်ခွင်ရှာကနေပြီးတော့အလေးချိန်ကိုဟိုဘက်ဒီဘက်ညတယ်မမြဘူးဆိုတာထိမ့်ညှိပေးနေတယ်လို့ပဲအဲဘုဇင်ခုနှစ်ပါးဟောတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီပုံစံနဲ့အဓိကပဓာနာကတတိတံဘုဇင်ဆိုတာပထမဆုံးတတိကိုရှေ့ကထားပြီးတော့ဟောလိုက်တယ်တခြားဣန္ဒြေ၅ပါးတို့ဘု၅ပါးတို့ဆိုတဲ့ဟာတွေဟောတဲ့အခါမှာတတ္ထာကရှေ့ဥ ရှေ့ရစထားเนาะမြတ်စွာဘုရားဟောပုံလေးကိုဒါအမတ်တမဲ့ဟောတာမဟုတ်ဘူးမဂ္ဂင်၈ပါးဟောတဲ့အခါကျတော့တမ္မာဒိဋ္ဌိဆိုတဲ့ဉာဏ်ကစထားတာเนาะဘုဇင်ခုနှစ်ပါးဟောတဲ့အခါကျတော့တတိကစထားဒီတတိနဲ့ထိမ့်ညှိထားမှအသိဉာဏ်ဆိုတာဖြစ်တယ်ပေါ့ဒီတတိဟာအတ္တမအရေးကြီးတယ်ဒါကြောင့်မို့ ပါတတိပ္ပဏတုတ်ထဲမှာလည်းတတိတံစင်ညာဆိုပြီးတွဲဖက်ထားတယ်ခင်ဗျာတတိတံစင်ညာတဲ့အာယုန်နဲ့ဆင်ဆက်မပြတ်ထိတွေ့နေမှုကတတိအဲ့ဒီအာယုန်နဲ့ဆင်ဆက်မပြတ်ထိတွေ့နေမှုဆိုတဲ့တတိရှိမှပညာဆိုတဲ့အတိတရားဖြစ်တာတတိမပါရင်ပညာမဖြစ်ဘူးလို့ဒီလိုဆိုတာဒါမို့တိဂါရေကြတော့ကောက်ချက်ချပြီးတော့ပြောတယ် နာဟိတတိဝိရဟိတာပညာနာမအတ္တိမှန်တယ်တဲ့
tất đi kiếm mấy cái biển nhà sao lâu không xin anh thử được rồi, tất đi mà ba về biển nhà mà phải vui luôn rồi, tất đi xí cũng xí à, ở đó bố sinh ngang luôn rồi đấy, bố đi cũng út đi bi rồi, tất đi nhà phải vui à, cái gì chỉ số anh ấy gặp được lấy luôn rồi tất đi về, cái giống bố đi rồi đấy, cố cố, mà ở đây bây giờ nó đâu vậy, ní sinh này giờ chỉ mới xong. Cái ấy vừa nãy xảy ra thì má lâu khó đấy. Thì đó bảo vợ đi ăn đi ha, bây giờ hà đi mà hầu hủ. Cô ta nói mà xí đấy, ăn đi chết đấy. Cô ta nói mà xí đấy thì ăn đi bảo mà, tự đi xí vô số bây giờ, thì cả thà hoa. Phơi đồ để rồi tự đi xí là sao mới xí vô đấy, mệt. Tại vì cô mệt ha bây giờ, bây giờ ai ở đi bảo mà nuôi má này, cô sẽ gặp nhau đó. Hôm bữa cô bảo cô sẽ ra chơi. Cô khán nào cũng nói mà phát triển nề để sửa ra tự đi thà ra khá xa xa. Đủ để ăn tuổi nề ra, nếp như anh bà lâu ạ. Nếp như anh bà lâu xe hạ xì, bà lâu ạ, bà xa ạ, bè đoà ạ. Thì ở bên ai ô nì chì bè, đủ để ăn xì thầy mà chất xa nề. Nhưng nghe rè ai ô, chá kè rè ai ô, thà rì bò mà rè. Thì xì hạ. Luyên bà bì rợt nề ra, nó. Đuôi ai ở nơi bò mà về luyện ba bì rồi nè. Khán ác của bò mà sinh ra mà chết đi nè, tự đi xơ ra, chúng ta mắc khét. Cố cố sinh ra gì bò, thái nè lụt, tân nè con thái nè đấy khát đâu, ngã thái nè ra vào lá lụt, bên nó khát đi. Ấy đấy khát mà lên ngã ấy nè ra vào lá lụt, bên nó khát sinh ra mị. Toàn nè đấy khát mà lên ngã toàn nè ra vào lá lụt, mà sinh ra vui lên. Cá mau nì là ngã cá mau nì là lúc mà đi phô đuôi đi đuôi đuôi ra về. Xe gặp nhìn làm nhá, ai uống nì vào đuôi trên đuôi mà chả đấy, ta nì vào đuôi trên đuôi mà. Đặc khu vụ ai uống nì vào mà xe hẳn nguyên bình nì để tôi đi xịt bỏ. Ê đó cho mù, bỏ đi rồi đấy, đi nhà nhà vui à, tự đi hả, đi cả chết. Ê ngã nhà chết đi đuôi cháu, bố sinh con bà mà, tự đi nằm bố sinh xóa, xíu ra thả ra. Tại vì đó, reasoning vô phía đề, logic vô phía đề lúc đó. Tại vì sao phía nhà nó cố mà mì hư. Thôi đó, nhà sao phía hà đi để chi mà để dự án chết xí cao xí. Nhà mì tâm nhà sinh ra chuyện của vậy. À ổ xe hà cao này bó. Thì lưu khó này này xưa ra. Em đã mắc, chinh đá xe hà cao này bó. Cái tất đi tâm vô xin xô bí đó, nhà sao phía hà. Tất đi gù. Chính nguyên nhà đó vô miêu thả bí rồi, thị cả này thả lại đi. Bí rẻ khả bá la râu rồi, tất đi xì mạ, nào cả, thả mạ vi xe yá rẻ. Chúng ta đã mạ rì bỏ mà, sư giang lê là nảy mũ sổ ra, tất đi mạ xì bè nè, sư giang lùm nhá vũ. Bè yá vẻ phía phía xây xây mạ. Cháu yá đi khu vụ, sư giang lê là rẻ sổ, xây xây mạ yá rả lý. Sư giang mạ bia, ai ô nét trí sổ nê mạ, tí rả. Tại sao đủ đi ạ, tất đi xí vị xuyên phía bỏ lá này nè, thảm bá vui xa nhà ạ, bên nhà ạ của bó ra. Sư văn ngã nì thảm bá rì của sư giãn sinh nhìn bí ạ. Ở đây là sư giãn sinh nhìn này ạ khám ạ, ấy nì lù lè mì ạ vũ, bên nì lù lè mì ạ vũ. Phá lô ạ, chô xa ạ thô ạ, vui rì ạ tạm bó xuyên. Ê tí ạ thảm bá rì của sinh nhìn tông tăng lục. Chúa ra át thâu đệ khả mà. Chỉ nát lâu đệ phí đi thoát là đệ khả bí tí tạm bố xe. Cả đệ khả ở tí nhà ngô phương chú vui hạ trẻ thao khủng đệ nhà phía đệ. Cả đó chỉ nát mũ đệ bí tí đệ phía là đệ khả. Nào cả bà đệ sắp xe là đông xô. Phát đá thị nhìn chán là đệ. Nhìn chán là bí đệ khả bà phía đệ. Tâm mà đi xe kỳ lý hạ nhìn là đệ. Upika, để lưu sư này là đấy, tin nhé là đấy là sổ. Ở đây, bố sinh khôn đà bàm vô nhá sọ vya hà, ta có lưu, ta có nè ta có lô á chá đi sát đề bí rô hò thà ra, đá hà bà thà nà, ta kết chú văn á thô mù, bà thà nà sổ rè, đề bè gà, tam bà bà thà nà gà, bà thà nà nè tù lù bè. Cảm thân đi á át hữu đề khả mà dì bà rệ tì á rì phía đi trà chọng bà thà nà. Át hữu á mê,
Tại đi đâu mà xin ngô phía bó ổng chô giảm, bế thi ổng phía bó ổng chô giảm nè chứ. Ra gá công đoá lý thị, đó là công đoá lý thị, mô hạ công đoá lý thị à. Đáp bộ, ra gá priyó tà nè, đó là priyó tà nè, mô hạ priyó tà nè. Bế thi lưu hạ mô lê xô, ế đi thị ổng lộ. Bố xin khôn nè bà bó ra, ế đi thị ổng. Bất tê khá priy nà mê nè. Tất cả những lâu tuổi là để tuổi đi kỷ niệm đại lâu quá nghe qua bây giờ mình về này lâu quá sống bên này là ông hiện tại tòa đi thì ông chưa ra mà thì nó sổ rồi lâu thì ông hiện tại tòa về này phơi nó ra rồi ta đi rồi ta mau đi xe rồi rồi đi ta mới xin đi à mà hiện tại đi để khám à tôi rồi lâu cũng bằng mấy này em lâu này nhau bao nhiêu lâu mà lâu này mấy hiện chết rồi xin chào ông lâu sư cái lý hả, nó sư cái lý hả, mama devu số lô xin, phải đào mà thôi chỉ lô xin, khui đào mà bỏ, má này vô lô rồi bỏ, yên đào vô lô rồi, yên này vì số lô xin, bé nhà cô bé chụp phao chụp phao, tu lòng mama đấy, nhà đấy, à lòng chụp phao luôn nhà đó, má yên má đó lòng chụp phao này này được thì được số, ế ra cô, vất đại cả prinami prinama số, yên chết đó. Xin chết tỏa ra, khá này xí tỏa ra. Á lông được xoắn xoắn mù bê này. Đang nên lâu thả đấy, đá đá xin hả? Tăng ngã biểu này đi đấy. Số lô xin, bè này á khâu lại lấy tỏa mà bè bó. Mà khâu lại thả này lấy tỏa ra. Ê rơ lô mô bè này tăng hà mà bí rộ. Lông lâu đấy đáy đá thị ông mà bí số lô xin. Chà chà nà nà khô phát này nè, nè thà yọc thoa. Mà lấy đồ không bỏ. Ê rì đồ bòm như vậy. Bố sinh khôn nà bà gò, ê rì đánh đà thì ông bó lộ. Đi lưu bố sinh khôn nà bà, lâu yà mẹ lâu ngắn nè bà tè bì rò. Hò chà rè nè yà mà. Bè bông gò yè hò bèo chà nè mà mà trù trù chung sông, à bì bì sông sông. Lô lê lì mì xì yà hò thà rà phiên tù. Đà hà à nâu đà rì yà khôn nà bà bè lộ. Xin là đi bộ ra sao thả phía tế bó. Ở đó bố sinh khôn là bà sổ ra. Lưu đi ấy tàn là mà tất đi gặp lâu thế nhì bê nì rô nô sổ. Lưu ấy xây sổ ra. Tất khá đi ăn xây á rì tết cho ăn đi ra xì. Tất khá đi ăn xây đá đi gặp chả nà xì. Xây đi chả rê, xây á chả rê, xây á tết nì rê. Lưu sa sai an đẹp bì sổ lô xin, xuyên lãn nè bà lô á lô á sổ, nì thà mưu phía tế phó. Sai á chá tòa bì sổ lô xin, tà khá rè lưu mà yì phía tòa. Sai á chá tòa bì sổ, lưu mà yì lưu phía tòa. Ở đó, lưu yà sai hà lè, đẹp chá xì. Ở đó lưu, đẹp chá xì rè khá mà, tà tì yà thay nhì bì vô lô rè. Bố xin khôn nà bà bà lô sổ mẹ, khôn nà bà lô nè bà nè bà khai nà mà hậu phù. Say ari tích tết nì rè sô lô xin. Tamawi say ari, vi ri ari, pi ti ri wa, ngô rè sĩ. Ago tôm nhen nì rè, yari chết tè po. Sên ra nì rè, chô ra nì rè, pi ti ri chết nì rè, sô say acha ram ho, say ari tích tết nì. Eri tích tết nì rè chê ma, dari tập bi ro, bi lai mè sô lô xin. Tết tè rè, tết tòa po. Tết tè rè, tết tòa lô xin. Ti ha gà. Ta khét của lưỡi tòa này nè bó, mang đi vụ khét tòa này. Lưỡi tòa này nè. Ta chào vụ, tu bà nè bèn xó. Bà ta đi, ta mà đi, u bê khá sô rè. Nhìn tất đẹp phố sinh nè nè, bèn bí rộ, xa thô bì xó chá bì hà. Ta mà vi xe rô, vi rì rô, bì đi rô ạ. Tết tết chóa nè rè sô lô xì. Bà ta đi, ta mà đi, u bê khá nè bèn xó. Ta phá, xây đá đi gà chá nì rào, bát đá đi rô, tà mà đi rô, ú bê khá rô. Thái bó lại mẹ xuyên, chá dà rè chá dà mà. Ở đây lô chá dà rè mẹ chá ám, bà nè thái bì mẹ ám rô sô, tà mà vi xe á, vi rì á, bì tì nè thái mẹ ám lô, thái lô bió. Ở đây bố xin khôn bà bó rè sô rà. Tà tì yé, thê nhì bì mù nè. Lô á tà lô đi khôn nà khu hà. Hàn chân nhìn nhìn phía này ạ. Lâu xong bây mà bó thị sở đấy, ở tình nhận được khu gặp bó là này nè. Lâu lâu nét ở phía đàm hậu phụ bó, nó.
thì tin nhận được khuya vậy mà đã mắc hay thà cho một lúc thì chân này bắt được bị nó miết so với ai hấp biểu chết ha bây giờ vậy hấp biểu chết này mà trừ về này em đã mắc pì pì số lô lê đi mới xí à bớt những con bà này bắt được bị nó hót ra mà đã đi ra nó đâu mà lại hót ra xí thôi được đâu ra này mà lại bớt những con bà này bắt được bị hót ra hấp biểu chết thì ăn luôn ha PP sâu nề để đa dạng một tí, phố sinh con đồ bán này bắt đầu để trả lý đơn nào, khó biểu để nề nhạc mà, nhất sắp trả để ta để bốc cụ mà xí bảo vụ lúc, xin đại lý bốc ra là sao đó. Đã gặp, anh nấu đề lý không được khu bỏ. Nào đề khăn nằm bác sĩ, anh nấu đề lý không, xin đại lý bốc ra sẽ bị sao đó. Abram Bana Bandi, ý đề đá nấu đề lý à. Ý thật ra nấu đề rì à sao? Ý thật ra nấu đề rì à? Đã hà, con sâu mê, miếng miếng sâu mê, bà lê lưu xuê. Sẽ thả bà gà hòa đà mà đề đề đi, bà đi bà đà tù. Bà đi bà đà sao chân sinh này nè sắp bì rò. Nhà sắp bì à hò rè đề à, ông đà mà bì bì sâu tù, hò thả rạp sẽ đò chào. Con sâu mê, nhà sắp bì à đề, ta lòng bí rõ hò này bèo này nè bố gồm bí sĩ vũ rè. Ta chào mô, bất đi bí rà gồ hò bèo rè nè yà mà lè vè. Nhà sò bí rà nâu đà rì yà khâu nè bí sò nè mò. Con dông sò rè yà hò yà rè bò. Thế nô sò. Cảm nhận bất đi bí rà bà nè miêu sĩ rô sò rè sà bí sò rè. Sà tà tò y mà bán đi bất đi bí rà. Ta nhà sò bí rà hò thà rè bất đi bí rà rì. Thô thô tàu tàn nè mà bất đi bí rà lê miêu sò bí rà hò thà rà xì rè. Em đi vào lấy miếng gỗ, mà mẹ xin lỗi xin. Đúng ạ. Chân này khám, khét khét ra vậy, lưỡi cù ra đấy, đan nách khu. Tì này khám, xem nhân đan này, nề quỳ ra. Ở đây nách khu này miêu thà ra vậy, lưỡi lưỡi lìa ra. Nó, sau này này, giờ gì này này, nách khu này miêu thà, ba nách khu này là sao vậy? Chân này khám. Lưỡi cù ra nè khét khét ra nè lưỡi cù ra. Thì ác chân vi sẽ lưỡi chân ra xí để khét ra nè lưỡi cù ra. Thì nè cù thì bi lo. À đi nhá, biết thà miền nào nè nề ra. Đó lưỡi cù ra nè khét khét ra nè lưỡi cù ra nè cù gu, nè cù lo số để bắt đi ra ác chân ngủ, nó lên miền gì nề nê chen lên miền gì anh sửa đấy, thì nó cứ ném nhau lại để cả cho nó, bắt đi vào là lê gù lù thì lù gió ra. Đã bắt đi về, đó cả mà, thì ở đó mà chân chân đoạt ra để bốc gùi đi ra, thì lê gù để mà bảo nguyên đoạt để còn luôn mà, cái đó sao lù mà bị được gió mà suy, đâu cả bắt đi vào là thanh đa bị nhà. Thúc khá bất đi vỡ ra sao, chân nó là khá khá rè. Khá khá yên chân á rè, thân nà vệ nhà. Ở đi nhằm sẽ đó là nê quý rè. Khá khá chân á vỡ, tí ra là nê quý rè, đá đá khúc. Nào đó khá thúc khá bất đi vỡ ra, khí bà vệ nhà. Khí bà sao là, lên nhà nà. Ở đó thúc khá bất đi vỡ ra, chân nó là khá chân á vỡ mê lụ. Ở đi chả rồi, lên nhà này khai bà bệnh nhau. Đi lưu. Nào đó khá, tu khá bà đi vỡ ra, thân nà bệnh nhau. Tu khá bà đi vỡ ra, xóa, chân nông hà rồi lưỡi cú rê. Thân nà bệnh nhau, xóa, ở đi nhằm sẽ đẻ khá mà, nê quý rê. Đó khá, tu khá bà đi vỡ ra, khai bà bệnh nhau. Chân nông hà lên lưỡi cú rê, ở đi nhằm sẽ đỏ lên nhà này. Ê ra vô bất đi vật hạ lê miêu nụ khỏi. Nhà sau bây giờ thì kênh cổ rộm nhạc. Phải áp dụng bộ chân chân này. Ở đây, đô cơ đá sở đi ạ chân là phải áp dụng bộ chân này mà bảo lãn chó này ra ở đây. Lãn chó này ra ở đây chân. Cho nên bà lâu đô cơ đá sở đi ạ chân này lãn má lại này ra. Lãn má vì rồi đu đô khai dọc. Ở đây kì lê mật hạ chân này ở đây là thì thế mà bảo. Ở trên mạng đoá rẻ chạy mà. Nhớ sao bây giờ thì Anabana ở trên khám bí đó. Nhớ sao bây giờ Anabana cầm thang này phải áp dụng đó.
Ero anabana chikan viro chenlaita. Anabana chikanet sani venyini ya viro. Vipadana ku viro. Tatainene meleva puleva. Dasemi dasen ya dwara. Phyapse dwara. Ero miyasavya ye. Phyapse pu achen ha. Di achen lemyure ma bethe ba nelese. Dukha padivira kipa venya. Chen nonga le lwe kure. Adinya le ve lemya ne. Thế lúc xưa nó đốt ra sợi dây này tôi mới yểu lên này nó đốt ra sợi dây thì thế mà bảo mà chen chen này à là lần nào ông béo này cái này cả nhớ sao bây giờ mà khé khé mu sắm xí đó lấy cú đó rồi lấy cú đấy chen lên nhà này đi nhà ê đại gia mua được chưa sưu đào này cả mà thay vì đào nhà đi đấy lúc đó chết lên nhà nó ở đây nhà nó phía nhà này bà cô nhà mao biểu vào lô y này biến lô rồi không mình thèm máu nó đã lưu đề cả lưu chân này đấy khách hàng chạy phu mình nghĩ chừng nhà nhà này cái là cho họ con đường sụt đau nà bỏ lúc đó chết lên nhà nó ở đây nhà nó phía bắt phu này bà cô nhà mao biểu vào lô y để anh lô sụt đau nhà ai làm nhà số bây giờ vậy phía phía chỗ chết à ở đây chân nhiều vậy, nhớ là cái sinh đại bồ tát, sinh đại bồ tát mà thêm nhà hà này vậy, tu khả bồ tát khi bà về nhà vậy, tất cả bà sinh đó là tu khả bồ tát khi bà về nhà, con ngõ đầu mà chân lấy áo, cái áo lìu bông nà lấy thằng, cái áo lìu nà ba ra nà lấy thằng này vậy, tất cả bà sinh đó, ở đây nhà này mà đam nhà này, chân lấy áo này thì thế giới này ai cũng sai lầm thà hạ chế mà, nó, thế chứ ngô đô di thái bây giờ lâu nay mà chế này lâu thế này là không phù, ta đi gặp bảo vân à xưa là xây thép xây ông lâu thà, bỏ ông lâu thà, thâu bảo vân à lâu khỏi, cứ xây thép xây ông lâu này, xây ông lâu thà xưa là thì lâu di thái này mà xây thà mà mau thà ô, mà đây giờ này xây chim chim mày làm đôi này xây chim chim mày, lấy áo này xây chim chim mày, nó xây thế mà phải để, tại đâu luôn, tại nhà nào lại để chỉnh lý mà, chính chẳng hữu lý thì thế mà ba đó, tại nhà bảo cô ai ở xây lại thì anh ấy đâu dạy này, bây giờ là sửa cái sao đi qua, ở đây là đâu cho lại là khi bà về nhà, ô, tất cả bạn biết bị đâu, phải ở đâu là quen nhau bị đâu. Nhất sắp giá thẳng à, cầm thẳng dù bí đồ. Sẽ là vì át hậu đệ khám à. Sẽ ngá yên nè. Sinh đà rì bồ đà mà thì nhá gà. Thêm mẹ đi dạ bà rè. Thêm mẹ phụ đi dạ bà. Nói đó sẽ ngá yên sửa ra. Khen nì lù lạ là dùm hâu phu. Sinh đà rì bồ đà sửa. Tế tế sĩ lạy tế. Tù gà nụ bà rà thà mà vui bà tà nà lù khó rè. Tế á đà mà rì gà. Cô nô. Nhàn chí tà lạo chè bí đồ chì nì lù. Sẽ ngá yên sửa tà rà. Nhân lý lưu sẽ ngã dạp cho đảm hậu phu. Ở đó chính này khả mà lại bá khe khe mà bí xì vụ náu sâu mà. Nhất sợ bí á gạ. Thì vĩ rà nà bà rì khá hạ lô khó đấy. Vĩ rà nà gô bà lô tên xí yà mẹ. Vĩ rà nà gô bà lô ạ tí nhàn nè xung mạc bà mẹ yà mẹ sù đấy ní sà nê tê gô. Thì gà nà khá bà rà bái gô khó nì rè chênh lê mà. Nhất sợ bây giờ nó gọi là giá đồng này, giá khắp bí yên ngã này, ế là nà yên ngã này, giá nạp cho tôi ra. Sinh đà rì bố đà. Đã cháu một lúc, sinh đà rì bố đà, tôi đã bàm sinh đà lê, tu khả bà đi bà ra, khai bà về nhà về. Giá nạp cho tôi lê, tu khả bà đi bà ra, khai bà về nhà lộ. Tôi rút vô ra. Ô, sinh mâu cái làn giá đó. Sinh đà rì bố đà thằng ngã này, tôi xin. Sinh ăn tới gì khó rễ. Thế xa lý vã đồ chồng lý vụ bếp giá lại đó. Tụ lê bê, tỏ đá bà đi mẹ giá ra đó, tụ khả bà đi bà đá, khách bà về nhà bê. Lòi lòi lý nè chèm bì, em nhàn nhí tì tỏa rè. Tố tỏ, ở thêm mẹ phù rì đuệ chú xa rè khả mà, xe mọc là mà khẹ khẹ rì tuy, bà rì khẹ khẹ tuy rè. Ít ngay tệ khẹ khẹ rì tuy rè, ít chân. Đã ít chân nè, đi á thâu rè khả mà ngay nè. Xem mọi người là thay ấy đến đi mà đi luôn là mà đi.
ai đó anh nhớ rằng ngay ngay này luôn nhớ sao giờ anh đi rồi xem ông cái này ngay sau này sẽ đi rồi là khó đó là gì cái này cảm thấy thay như này anh ngay trên rồi là anh đi đâu đam mê ai đó xem ông cái này anh trên nào sau này anh đi rồi cho tôi mà nên này khé khé đi chứ thì anh chị ai đó cho một đứa khác đi rồi đấy thế mà phụ nữ yêu phụ nữ tức là khé chú sa thì ít chân nào cho phép phụ nữ khé thế xem ông cái này đi đâu xem cô rồi gì hoa hoa gì nhà làm gì nhà đó bây giờ hoa này luôn đấy ít đất hoa này nó ít thì mau nó ai đó xem ông cái này cái ít chân ít chân luôn nhớ sao giờ ai sau này đi làm gì hobby à nhớ đến sau sau đấy đấy, xem mọc lần thì ăn chay này nhớ sao giờ sau chị, bà đi lâu này đúng rồi sau chị, ít chân mi sẽ đoạt mà ai ăn đoạt lâu à, đó, có cái đó nhớ xong thôi mà ấy, thì ăn thôi yên an đi rồi mấy ăn lâu đến, ô xin xin bồ đà bà ta sợ, chấp bàn mà thong ngã đấy xin xin sợ là thì sanh sự là là sanh tiêu gì vào đây cả chứ diana diana chứ đó anh ấy sanh diana diana dian dian anh ấy bị rồi mà chấp bàn bà ta này chứ xin chứ đó nó sanh sum hết đấy sự à cô cái xin bồ tát bà ta đi rồi ấy giáo nghi sau ngã bàn lâu đúng rồi địa thái này được địa thái này giáo nghi sau ngã này vừa trâu đi chong cái anh ta ngay thằng này phiền sự cha lên tu đâu cả đó ô mà gì đó không mình thèm ăn chi à nó ra vào đâu chơi đi mình thèm à ngay phiền người này cha lại đây cả mà lăng nô bị đó ở đây mà đi ăn đồ đi ăn nhà già nô bị lại ở đây xem cái ngay ở đây ngay sau đây đi về ai lâu đâu được cháu này sau khai thải này cao nào ngay đây được thì được ở đó xem mọc là ngay á chi gì được cháu từ lúc khai giáo đấy từ lúc khai giáo này từ đó thì á ti đấy khai giáo rồi liên nhà mà đấy á ti nhà rồi liên nhà này thâu đâu khai bị đi ra khai ba bị nhà được thì liệu bị đi ra này bắt đầu bị rồi xin lên hỗ trợ thà là gì ở đó đi về đi về thà liêm như thế mày, nam anh đi về thế đâu khá về đi về đó, gần là về nhà, chị ở đó lại khé khé đấy, ở đi nhà lại nấy quỳ đấy rồi, nãy cô sờ lông mà cao mu bỏ đi chứ, áo đan giả đấy, đâu khá về luôn đấy, áo đan giả, ở đi nhà nấy luôn đấy, chỉ mua mồi mà cao mu, nào đủ đi làm nhiều sao về đấy, đâu khá về đi về đó, khé ba về nhà. Tu cho đó, đâu khác gì đi được chẳng, khé khé đi được chẳng, mà cao mu, ở đi nhà, thêm nhà, lên nhà đi được chẳng cao này. Tại cái đó đi à, tu khác đi vậy đó, thành là về nhà, chỉ là nó lười cú vậy. Ở đi nhà ngài nề quê nề đấy rồi, lười cú ra đó cao mà vậy, nề quê ra cả mà cao mu. Nào sau nó cứ tu khác đi vậy đó, khi vào về nhà, lười lên lười cú đấy, lên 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 nhà này rồi. Nó phải xa lâu, ông cao dâu nụ, đưa lưu. Nhớ sao bây giờ, bất đi bà đà rì nè bắt đẹp bì rò, xin lên bì rò, hò chà rà. Ở đó đà rì nè bắt đẹp là đẹp khám à, bê lưu hà gà trâu khá, bê lưu hà gà khách bà lê lù. Thá bì rò, vui khuê chì lù yà rà. Ú mà mẹ tâm à rì chân xin đề khu, chê mẹ sù đẹp khám à. Các bạn ai ông sa du lễ chẳng anh ấy biết rồi, ông sa ra tâm ma đi lễ phật đi thi ao, bất đi bất hành được khỏi. Ở đây bảy lễ mà khé khé này thật, tâm ma đi mới ra cái, hoa na đi à na, hoa cai đi à cai này, nó. Ở đây tâm ma đi mới ra cái lễ cha mà khé khé mu để trong nó xin thà đâu khả bất đi bất hành được khỏi. Ở đây anh ấy biết rồi, ông sa ra tâm ma đi có chấp chấp biết rồi, ở bên nào tâm ma đi giáo đoạt để khám à. Nê quý rễ xô lô xin, ta gà thà nà bè nhà lô khó rễ, lên nhà lô xin, khai bà bè nhà lô khó rễ. Ú xà rà tà mà rì yà vô yà lùi gù rễ xô yên, tù khà bà đi bà lô khó rễ. Ta gà
sáng đi ăn bát đế khoe cha mu lì đi bát đi vừa bán nào vui bát na chín sen này khoe cha về xong rồi xin tên khai ra đi ăn đi cô xung ba phô ya đệ tên gì để lục khoe tên gì để xua ở tin nhà này mày u ở đi mày u để chơi mà khé khé đi chơi nè để xin đã đâu khá bát đi vừa khé khé mà chơi mu xin tu khá bát đi vừa lê lê cô mày u lo ya ở đi nhà chơi đàn lê nhà này xin khai bát nếu quý đấy suy nghĩ chán đó, thì lúc khoe ra là gì đấy? Ở nào đó cứ chờ bạn ấy khoe ra thôi. Cái nào lúc khoe đấy, tuyệt đa mưu đi, ái chi nề luôn. Cái nào tuyệt đa mưu đi, ái chi nề để bố cố. Chế nhà chẳng nhà nào mà lười cố đi tuyệt chọn thâu khả bất đi cả. Cái nào tuyệt đa mưu đi, nề nhà nó, tu khả bất đi cả, lười cố để chế nhà nó, thế nào đó. Đó là ở vệ giả lòng mô mù rì gà, á cao nì rì xuyên, á tì nhàn nê quê lù, thàn nà bè nhà. Ở vệ giả gà tà lòng mà miá vù sù lù xuyên nọ, khai bà bè nhà, nê nê nhàn nhàn tì rè lù, thì xù rong gà nè khuê rà xì lè bò. Ở đó lù tù xù rong gà nè tù khuê bì rò, thì bà đi bà rà chân sinh lê miô gù, khó chá thà rà bà xếp bà rè. Sà mè chân chân, sau đó là tâm thà về chân chân, vui bát na về chân chân, nhá. Tâm thà chân này khám à, sáng mai mi upasara bài ngủ bát đi vừa lâu khó vui rồi, sáng giờ đấy bài chờ rồi, bài nhà lâu khó rồi. Vui bát na chân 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 này khám chờ rồi, nhá. Vui bát na chân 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 này khám à, khé tên khai ra đi ài đi, nay sao đâu khám, nãy đã lắc na gu, tiêu ya khé chú ra ya in đâu khám. Đấy khai khai mưu mê xin yên tu khát bà đi bà ra. Mẹ xây phí bò ra hà lòi cú rè xô lô xin khai bà bè nhá. Khai khai rè, nê quý rè. Lên nhàn nè, mẹ xây lên nhàn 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 phí bò ra rè. Mẹ lên nhàn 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 chá rè xô lô xin khai bà bè nhá. Nê quý nì rè xô yên nọ, thà nà bè nhá nọ, đi lô khai rè. Ở đi bà đi bà ra, thì nè bắt đà bì rò. Nhá xô bà đi kênh cổ rộm nhá yê, hò chá chá đi hà lè. Em đã mà phí bí sâu ní trẻ cháu. Bà đi bà lê miêu gồ hò chá rè nè nè bà tè bì miá sò bìa rè tà đẹp phô khô. Đó ưu mà mà xìu miá sò bìa hà à tà giống phía tì trẻ cháu. Bà đi bà nè bà tè tè nâu đà rì à khó nụ. Thế lô sô rà phò nó. Tà gà nà mà xì nâu đà rì à khó. Đà khá nà mà kô nâu đà rì à khó sà. Bà rô sà. Abrahamana bandi, idara nodaria, jatabagawa, damande dedi, patta tamasari, patta sura, sakapiora, sakapiore, tamasara sura, a leta, a leche, sakapiosu, sakapiosu ne patta denia malewe, yasavia, tu chonsoma vedu, tu lo solo. Ê ra, miếng sơn ta số, thì anh em học biểu lên nha, bắt đầu tham gia ra, khoe cha học biểu lên nha mà lên về, miếng sơn bây giờ nấu trưa còn này, bây giờ này thu chung sống chết đấy, ê đó bắt đầu tham gia ra, đuôi đi xơ ra, bây giờ bà rồi biểu gì đi, biểu ni chả làm, mà biểu là lưu cả, à ni là lưu điều hay gì mà, nó, sau khi mà biểu là để lưu rồi, mà biểu mà không bỏ, biểu là để lưu mà thế nào, biểu ni chả làm gì vậy, mà biểu là lưu điều mà không xíu. Ở đây lúc biểu ni cha vị sư đệ khả mà, ở con sông, ở biểu sư đệ bát đệ vị đó, con sông lúc biểu, phải lúc bồ tát đi, biểu sư miêu đi, phải lúc biểu mà con sông lúc biểu âm này. Sáng đó biểu ni đấy, cố biểu đấy sáng đi ha, con sông sáng học cái là, con cái là. Thì mà hiện tại đi bút ra thao giả, thì bát đa tam sa ra sa, biểu sư, lễ cha này bát đệ vị đó đấy. Chú đó bố cố sá. Ná sê vá mú tá vá tú. Pá tên hí tán vá sáng bá tí. Sú rá. Lên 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 sá bió rê sá gá miu bró má má bió. Ám án đáy má bió rê. Lên bió ám há vô. Mú tá má bá lên ám chó rô má bá vô. Lên ám chó chó má chó chó. Má lê mú. Nó. Ê rá lú. Lên lý chén kê ám. Cô bió rê sá gá tí. Ám án đáy chí ám. Phụ đàn trích sẵn sàng. Hoa mẹ, mai ám mẹ. Hoa mai ám mẹ.
Eri không mà nè sáng mưu bió. Mà không mà nè sáng mưu mà bió. Mù tà sở áp bù tàng vô trụ. Mà mạng mạng nè cháu ảnh yà gù mù tà lô khỏi. Eri mù tà mạng mạng nè cháu ảnh yà gù mạng gàn lô bió ra gù lì nè lô bió ra gù. Mù tà bió rè mù tà sở mù tà sở bà lì sạc mù tà. Mù tà sở là bà rô lô mê lô xì mù tà sở là mạng mạng gàn nè cháu ảnh yà. Eri mà mạng gàn nè cháu ảnh yà gù vò rà à mạng anh lô bió ra. Era mù tà vò rà. Mà mạng gàn nè cháu ảnh yà gù à mạng gàn lô bì rô bió yên đà mù tà vò rà. Eri lô mù tà vò rà nè bà tà đè sà gà mù bè rô mà mạ bió vù rì bà tà tà mạ sà rà. Nà tà khu gà nà sà vè bù tì yà. Tà u nè tà u kwe tà o. Không đại đế sư cam nhiêu, phải mà biểu luôn. Lúc nào cũng xem mà biết nề đạo, quên biết rồi tách sâu ra đi á, đó cái gì mà lại mình đam bỏ đấy, không đại đế, nhìn như nề đạo, quên biết đó không biểu đấy, ai là cũng quên bút đi á, nó khó, quên bút đi á rồi đấy, đấy, thì chỉ bắt đầu đem mua, phải xếp biết để sáng nhiều bao đấy, phải cả biểu mà xem, quay biết chỉ bắt mua phải xếp lại để sáng nhiều, tôi mua, cái phải cái này biết đâu, đủ đủ đi à, xếp ra để đủ đem mua mà xịt à, biểu để phụ đạo hòa san nhiều lúc khác nhau, về bù đi à, ai đi sáng nhiều là mà biểu bù đấy, NASA về tu niệm không cho để sáng nhiều. Đâu đâu này đâu xem mà biết ông không cho ra cái cam nhiều lên mà phía sau, ai cái cam nhiều lên mà biểu vũ đấy. NASA Taramba sa xây áp bê khó. Cái sao mà phía bên kia nay yêu chen này xây áp bê khá sa. Ho ho mo nay biểu số để bông ra nhiều. Taramba sa cái phải đa gồ nay quá biểu, chú chế biểu biểu ra cái cam nhiều nay yêu đấy. Họ đi phía sau, họ đi phía sau nay yêu ông biểu đấy, biểu nhiều đi lên, phải làm mà biểu vũ đấy. Mà đây ai đây nè thì được bao giờ anh này yêu vui rồi mà biểu vui rồi thì nó xong rồi. Ở đó tu biểu ra sẽ làm gì ở bên lúc làm gì rồi sao? Mantra mantra sa hoa san ba đệ đi. Cái cái cô biến nhà này tị bị mà biểu rồi. Biến nhà này tị bị sinh nhân bị rồi mà biểu rồi. Biểu lại đây sẽ gọi là này ni tha na vật đấy. Xin nên nó lâu nay mà tính thay à. Thì sẽ có lâu nay hả? Tất cả lâu mà thay à mà sẽ có lâu nhiều lý đi bó. Ê ra nhiều lý đi bế. Mắt lọc ta lọc bó. Phải mà lâu biểu em. Mắt lọc ta lọc. Để sẽ khá nhiều lý đi bó. À tí nhàn nè. Xin nhìn bí rô mà biểu đế đế. Ê lưu biểu đế khá mà lê bế. À chê mưu yế biểu đà mô. Biểu đế nè chê mà biểu đế. Sô rô. Đà rê vô chông ngô bí rô biểu lại bế sô rô xin. Nhất sao bây giờ tôi cứ đang khổ nổ mà. Phải áp biểu đấy sẽ gà hả. Đó cả mà nằm yêu về biểu đấy hết đấy. Nằm yêu ở bà lê lưu sổ lô xin. Mà nhà mẹ chú xí ạ. Thì nè cô ạ rõ thị cả. Mà nè chú xí. Thôi đó. Nà đâu này nữa chạy chân chạy mẹ. Đã khu. Mà chạy chân mà chạy vũ. Nà khu. Đó. Mà nhà mẹ chú xí à mẹ đi cả. Mà nè chú xí để. Tô đó ná rào này lưu gà mà chạy phú. Ná rào này lưu gà chạy đề. Thì sẽ gắn nằm yêu về. Nhà sọ bây giờ bây giờ đấy. Bây giờ đấy khả mà lê về. Bây giờ mà bây giờ đấy. Đó là sổ lô đấy. Mà nãy lê xong mà bây giờ đi. Chú xí này lê xong mà bây giờ. Bây giờ mà bây giờ đấy. Thì thế về. Ê là tư cái đá công. Ê đi hà gồ dì nhớ nà bà bè. Ở đó bắt đầu tâm ma sa ra, sáng hôm biểu số này bắt đầu bị rồi, lâu quá biết khen này ní sinh này đi ngủ, họ biểu này ní làm lại về, nhớ so với ha, thu chuyển rồi mới biết bài này, ta cho một nốt đi à, không nên biết rồi. Cái việc mà này chú sĩ để biết nhà sĩ, biết nhà này sinh nhân sinh ra bị rồi biểu này, giờ này nó lâu này tính cha mẹ rồi, sáng lâu này bài này đúng không? Thế sao lấy ba cháu nó, mấy cái sĩ ba cháu nó, bố sĩ nó. Thầy án này bắt đầu thầy ạ, còn nó đi thêm hả chung vậy. Thầy án sẽ khá đi mà nhận nhạc. Bảo dù, tà lâu nà lấy ra nè đẹp dạy nè.
mà nó mà chú chỉ nó sao bây giờ hỏi rồi ta bà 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 ta ác rồi na ác rồi mà nó mà lâu quá cú tu la tu ba ta mà ra cú tu mà nó mà biết số ông lâu mà ta xây ra bây giờ rồi bà na cố xây cố xây xây ông tham mà rồi họ lâu nay ha mang gần trí cha bây giờ hiện nay nó lâu nay mà tính tham mà sao cam yêu đi phía hỏi rồi biết cái đó đi ha thì lưu sao cam yêu đi phải chết đấy bỏ đa cho mu bắt ta tâm sa ra sau khi ông hỏi lấy chân đi đấy mà nhớ so với nhà tu mà tu ông tu chân thêm nhận được phải ở đây ta lại bao gồm mà si vào uổng luôn à biểu số này bắt tết để anh nấu được gì à không hà này về xem cha anh chị mà suy nhớ so với nhà ta giống như bà đấy luôn cái số này bao giờ cả tu lấy tuổi này tu vậy dùng chỉ chắc của nhớ so với nhà bà mà dùng chỉ muốn này thì nó sao thà là đó ở nào nó khui ra đó bà biểu vậy đó Abrabana Pandi, Eterna Notaria, Yatabagawa, Tamandi, Deti, Purita, Tila, Amasari, Purita, so the Sagaloga, Terawari, Uyi, Nyon, like Jessica, Tila, Amasara, Koye, Kuchenteya, no, T. Luria, a moo chenta, down at the duel, at a consum a moo chen. Con sông mù chen. Eri con sông mù chen yêu thúc phó bí đồ hoa trả rè niya mà lê bê. Nhá sọ vya ha, phí bí sông sông. Con sông chế bà rè. Purita tì lạ tâm hà sà. Lưu rơi kô chen tì yáu thúc phó hoa trả rè niya mà. Nhá sọ vya ha, nâu trì yá kông nè, phía sông nè. Xe gu miọc, xe vã miọc, nâu trì yá kông. Kê đi niya mà bíyo ạ. Mùi chân đi xuống đi yam. Ti lan e patate, kuchin đi an e patate, mùi chân đi an. Ti sendari bộ draga, top yat hara, panakushi, nasen e nakushi. Top yat hara, nasen e nakushi. Eri nasen nakudo, kuchin đi an e patate, mùi chân đi an e patate ni yam. Tu chun tem yat tempo, yaso ya, hob yor ni yam, tu chun tem. Nam đề cả bà rồi sẽ vô sĩ tết sa măng căn na cô đa biểu chứ, ta lại cố chiến địa đắc khu, lấy cố chiến địa biết đấy, ta nhớ một lúc măng na cô biểu ra cố chiến địa đắc khu về, măng na cô biểu số chứ cố chiến địa đắc khu về, nhà đó bên lấy nề già đấy suy nó đã cố chiến địa biết biết này vì lúc biểu à mà phải. Ngã vật đi là đấy mà bà lô cố chân đi ám sai mù lô đi lô mà học chú xe ai thế mà bà cái đó cho mù lô lấy lý lý giá biểu ra nhiều mù bên này bây giờ về phía phía mang na cô ta biểu ra số đấy tết xa mang cái này sáng sớm mà này ta nằm đi nằm này cả tát hà đấy sông chi đấy thì đi ám tát hà cô chân đi ám đấy bà lô thế thà đấy số ra rồi sinh ra thì hạt khu về một nó cô chị đi ăn này sinh nhật là để dùng chi chứ, tôi bảo trên nhà mình biểu mà xong rồi chứ, dùng chi mua gốc chỉ bỏ xịt thật đấy, cô chị đi là, tôi bảo tập phải đá gốc, tập phải đá để dùng chi lâu để nề thà xịt để bố cô nhau, tát đá xịt đấy, nào để khu gạ, tát đi gạ gạ, na sa khu hạ cổ, khu hạ cả số đấy để về gốc. Nhàm gì mà để cho sao mà cứu hết cao hóa chóa đấy lúc thì lúc giờ tôi đó cứu hết cao rồi đó hóa chóa là ba công ba này nó lấy về tôi ạ cứu hết cao vậy thấy về cả cái phải ta cố nên bắt được là lúc gì cái phải ta cố thiên chỉ đoạn lúc giờ cứu hết cao lúc thiên chỉ đoạn lúc giờ chúa ra cái khai lễ thiên chí chỉ mình chi mà nè chúa ấy thì lưu tất tất chúa này là bà số thiên chí chỉ mình chi mà tôi muốn thiên chí là lục giả phải đa hộ ăn ở đó lục giả là số đấy à ở đây bảo lấy nhà lục giả để bao gồm nhiều hàng sau na bảo nó hàng sau lý giá đắt đấy tao bảo nhiều quốc gia đâu có vì đôi khi mà dễ thay đổi thì mình dán tăng ngày này bắt đầu biết rồi, nó
sound đó ra đó, cô đã ghé trên này trên mà học hết này, du xe hàng sau nào đó, đi lâu hàm nhiều đi, cô đã cả nó khỏi rồi, nó hàng sau này, quay ra rồi lâu chuyện lâu đi, xe ra rồi hàng sau, ngô đầu thầy nhà nào bùng phăng, nó, ai làm nhiều cô đã cả nó khỏi rồi, du số lại du du về, du xe ra rồi bị xe, quay ra rồi hồ, khỏi này. Ai làm như vậy đã cứu cả lũ con, hàng sau na nhiều đi bộ, ai đấy lũ cứu cả nhiều mà phía ở đấy, cô chân đi lại này bắt đầu, phao xin yêu ta mưu phía mà, đi lũ sô ra bỏ nó cứu cả mà hôi à ở đấy, nào đấy cứ cái NASA lập cơ rồi, lập cơ sô ra, lập cơ sô ra, tuệ, nãy mới chỉ chân này, lát là ba giá chân này. Lưu đi trên chí xe chứ, là bà tất cả ra tì lô cả. Là bà sổ ra giá ra, là bà giá ra. Đã bố nhìn này là sai, lưu này là sai bộ, nó giá chân này. Tất cả ra sổ ra tù, á lông là lê giá ra. Tì lô cả sổ ra nằm chí ra. Ê ra đi gồ lô chân lô, tù ạ, lập bạc cả sổ ra. Lập bạc cả sổ ra. Tâm em có chơ chơ bí bí, bíó bí rô, nên chá bí rô bíó rê. Tu gó tu nên chá bí rô. Ồ. Bài mà lâu chá nà rê lưu lê tà thê chí lô khó chân khó. Nó. Lưu chá tu chá rê mà, miao bình bí rô. Lưu tiêu gó miao xa rà mò, nó. Lưu á lê à miao chạy thê. Lưu sơ rà gó, miao mang tì rê mà lưu tà bó chá. Mày yô miao chì bó. Tại vì đi ta đã đi đâu mà miao thế, mà đi mà làm miao thì bỏ chả là, lưu chi đi, ông đi về trên lái xe rồi mới được bỏ đi chả, nó, được bỏ chả thà là vậy, cái đó lưu, lưu về được bỏ biểu chả là ba, được bỏ chả đấy, miao biểu luôn chứ, cái lưu miao biểu chả thì lì chả miao, thà là bất cả. Ở đây hàm nhiều mà phía xe u để nhóc kiếm béo là nhiều, ở đó nhóc kiếm béo đấy rồi thì mình tu về duyệt cho cái bà rong số luôn tu giá chén, ở đây lưu xe là khu giá chén luôn, nhóc kiếm béo là nhiều, tôi mổ khuyên gì phía phía ba phía giá chén, xí đâu ạ, xí là lấy, thì hundred story đấy mà, thì mà lưu đi học á, tất thế đi học sẽ chú ý uta, chú ý mình bên này, tất thế á miễn gì xí là, rồi làm mà bé mà đủ, bé mà đủ này cả, đủ chú đau nó mà về, chỉ lưu là mình lưu đâu, ở đó ở đây lưu á ba tông biểu rồi xí, cả là đủ chú đau mày à mấy tông đủ ba lâu đâu đó, ha tất thế bên này miễn gì là sa lại ta, cho lại ta. Khám nhà sĩ là bọn họ lại về mà đi đâu đâu miền này luôn này lấy mà lấy về nhà, khám nhà đông sai bị rồi sĩ bị ai, lúc nhà con lại mà rồi hoa cha bố lên này sốc này rồi giải bị sĩ, à tu lướt đòi, à đi chợ đó tu à, phe à phe bị rồi bị đòi, à đi chơi nó tu chơi đâu mà khăn này à, lúc đó là miêu chơi để sự tu bỏ phe phe, nó miêu lại đó. Ở đó miêu chạy để lùn lên chả đó, ở đó lục xuất đấy. Ta lập bạc cả sao miêu piao ra. Nào đó cứ là NASA niệm mấy tỷ công rồi, niệm mấy tỷ cả sao, ấy ấy ông già, tụi mình sẽ học bác sĩ giá chân luôn. Còn là ấy ấy ông già bây giờ lâu đời để hàm nhiều quá, ta niệm mấy tỷ cả luôn khỏi. Ở đây ấy ông già này sau đây thế mà, tôi hỏi bị piao ra đi luôn, anh đi cắt piao ra đi luôn, thà để không bà được không? À lâu giàu giàu vào đây mày, phong nhiêu vậy vậy, thì tam anh đã sắp bên nào lúc khỏi, tôi phát biểu được biểu đấy hàm nhiều, cô đó là vậy, tiêu vũ trụ thay, tôi mổ bông vũ trụ làm đi vào, ở đây phong nhiêu vậy cả, anh yêu tôi, anh cho là nên cha cô đó nên tôi, anh yêu tôi đấy khá chả, thế có mấy cái ở đây nhiều. Xong là lại xin em chỉ mất lưu chân một cái cô đó, xong mà lâu nhỉ, xong mà lâu nhỉ nó, cô đó anh sẽ thay này để cả ba biểu rồi,
tu cha ông biết đấy, ông đi sang đâu này là sang cầu này đi, sang đó chỉ ông mà về nên sao biết đâu, ai học sinh đó, tôi là sang cầu này để lúc vào đi cô rồi anh vi tha đó lại mệt chân nào, hoa lại về nhà, tôi lại ai mà lại sinh đó vậy, ai đi cô rồi mi bộ cháu này còn lại quên chi rồi, chỉ để khai giờ là sang đâu này mà lại sang này đi chi, sang này mà gặp u thế cha đâu nè mà chỉ lại để khai giờ là ngã chọc bia gì đấy tuổi, mi bộ cháu đâu mà chọc thà đấy, cha nhau gì đấy tuổi, thế cả u đấy mà thế thà đấy, thế nhà khai gì đấy tuổi, tôi con cháu làm lo xa thà, à con nó miệng mi sợ, ham mà biết biến thái, hồi đó có mà gì à, nhị nhiều bây giờ biến là này, bắt đầu ham mà xăm chiu, à luôn xăm cố nè cha, nó phong như là mình biến nếu sáng chế biểu là xăm chiu bỏ, nô sẽ lưu vào là bỏ xăm chiu nhị, ở đây có rồi ai chả là ba biểu rồi, đúng không ai để cháu ăn thua cái này, cháu cam cao mướn rồi đó, cháu tự đi tham ý đấy đấy, ba biểu rồi làm mà mùi thì không nên đuổi được nhá. Ở đây mùi gì thì còn tươi đó, mùi gì là làm như thế cả, ấy mùi gì à, lâu xì đâu rồi hô thấu mà thằng thà để cha nhau như lâu xì đấy, à là cắt bì được vô đấy sẽ khá là khổ, thà này mùi gì có gì là rồi, à là cho cháu lần lần này xả lại được ghé tới lâu tươi đó, ấy đi ghé gì à, hô ô đấy à, thằng nhặt khé lâu xì, ấy đi ghé này lại bao lại rồi. Mùi gì cả, xoay đi thúc giả ra, hô sang, ô đây cả sang xí đi lưu về đấy. Mùi gì cả, xây xô bì rồi cả đấy, xây đi bán thâu lại cho, chứ khẩn nè xô này, thuất là đấy hả ngã, thó bà ô đây, thó bà đi đáy mê thế xa. Ê rồi mà, hô đừng có mà gì, lên lô mà giả rồi, ưu xô bì rồi, sang nô, thó bà đủ, gồn lô, chép bíu bì rồi, thẻ bì, lưu lê ạ tất đấy. Ê rồi mà, ta mà đã sắp bà nà lô khó đấy, nè mê tì cả, nè mê bìa, nó. Ở đây lưu hàm yếu này, vì tôi đi mẹ mà dễ thả ra bó phá chí bó ấy mẹ. Vì tôi đi mẹ mà đi xa gà lê, đi vô trụ lê dễ bó thả ra xí, nó. Ở đây nè mẹ đi gà xuất thầm mẹ bá rè bó. Dạ ông, ở đây lưu chân. Nào đất khu chân đó, nà xa nế bí đi gò rè. Nế bí rò lê mẹ bió. Nế bí đi gà xuất ra. Mà lưu chân ông, xét là ông, nế bí rò bió. Thật ra đây áo mối thả đá lý đâu mà lưu nay mù rồi bà rồi. Ở đây lưu, mà khá nhé áo nít bó đấy, ở bió miêu này lê bê. Sì ổ đến bó, lá lạ bà giáo ông chô xa vũ đề. Cô chân đề áo này bà tay đá ráo, bió bia rồi, nó. Nào nàm ác khoan giá rồi bà rồi, ná xa lá bê ná lá bà ní xì kì tì tà rồi. Lá đá khu này lá đá khu mà xa vũ đồ xô lô. Thì anh ngã ra đây bé ở hồ anh bé thà cái vị, ở đây anh ngã bây giờ cho dùng đó làm nhiều luôn. Nào đi bây giờ cho thà cái vị rồi ngã cho dùng đó làm nhiều luôn. Thì lo đi lo mà lâu phú lo thì lo bây giờ, nó. Ở đây lo lát đắc khu này lát đắc khu. Từ đây đến mà lát đắc khai lịch sử đấy, đó bây giờ. Chỉ mong hiện lên đó bây, chắc đã để số lượng chén là đấy, số hoa vui đa chén là, ai vui đa thì nhiều lắm cái. Ở đây nhiều người xí đẹp, nó, bây giờ được khai đồng châu này, đi đến ngày nào ngày mà toàn luôn á, tiêu bao nhiêu cái plasma dầu quá rồi lấy bê bì rồi, phàm ái gì cả, cháu xin được đâu, ở đây nhiều người xí, cái plasma này cháu xin được đâu, đưa về chim rồi, ở đây lúc nào nhiều người xí đẹp đấy, là bê na là bê ní xí cái đi ta rồi, cố xí ra này, tụi nhà hàng này, ở đây xả này lúc khó đấy. Ở đây miêu này là ở đây mà mua nhà vụ luôn, nhà hàng đó thì mà đã mấy tháng ác sĩ quan này bắt được thằng này biểu giá, ở đây miêu thì mà mua vụ đấy, còn nào đó cũng vậy, anh đây thì tụi khâu đặt đồ rồi, năm bảy sáu cả, anh đây vào mà lâu nhiều ông thiên thiên sao sao đấy, anh đây đặt cái gì lâu nè, rồi làm gì xin ăn ăn thấy à cố xây cái này vì lâu rồi đó mua hàng mà phải ông thiên thiên sao sao đấy, thế nào xong rồi, bao giờ này mất đi nhiều đấy, cố chân đi ăn này bắt được bì rồi. Sao sao đấy khama sao u khăn u đấy khama xoan khay với xoan khăn đấy khama abu đi mà khăn u sao đấy khama lấy về abu mà sao u tôm chết đấy khama lấy về lon cho nhị số mà biết phù luôn số lượng ra cái tiga tay ngang đi bỏ, ở đây u boss này mất tiền nhiều lúc khỏi,
สารนั้นเนี่ยปัดได้ล่ะรู้สิไม่ตื่นอยู่ก็อย่าได้ดาวกูตีอ่ะแต่ละยิ่งจีได้เว้ยประมาณนี้บุฟเฟ่จุ้ยรู้สิมัวมาสโลโซเน่งกันแท้พี่เราต้องตัวละเอ้อรู้เลยไม่ใช่ยาวเนาะกูตีเนี่ยงาเปล่าสารไหนเนี่ยกูสารไหนน่าเลี้ยงอันจะเปล่าเออบอสเนี่ยไม่ตื่นอยู่สระเวสไม่ใช่ดาวไอ้นี่มาแล้วเว้ยเวสมีอะไรเปล่าทำเว้ยประมาณนี้ เช็ดหาเลยปูเลยต้มยืดเลยเจ้าหนี้มาเลยต้มยืดเลยบอสหนี้มาเดินอยู่อันนี้นี่ทีเดียวพอแต่ใดๆก็ตีอย่างนี้เลยแล้วนั่นมันจะเสียกันตั้งมากการีไปรอบพี่ๆนี่ๆมีอะไรแต่ยานี่ๆเด็กเช่นไปยาวพี่ๆยันต์นี่ๆเด็กพี่ลงหูเนี่ยนี่เด็กกูเช่นเดียวดังเก่าเนี่ยยันต์อะไรเสียชีวิต นั่นคือการสักเรียนนิยมกับมนุษย์ดอเลยนู่นนู่นจ้าจ้าเด็ดเด็ดจ้าจ้าอาทุเลยแต่นี่มานั่นเสียเลนัยสิเด็ดใช่ไหมเลนัยเว้ยไอ้บีนัยนั่นเสียอาทุเลยเปล่าสักเรียนนิยมกับนู่นจ้าเด็ดจ้าสักกรรมฐานเราอาทุเลยถ้าเวลาเว้ยกูเช่นตีละเนาะอามูเช่นเนี่ยมาเทศน์บีรอทาร์เลยอาจารย์ที่จอมาเปลี่ยนมือเด็ดจูดาอาราดาวิริโอ สวยลงนั่นเลยเก่าเนี่ยสายเดออายุเนี่ยชูดัดเดอลักษณะตัวมาวิปัสสนาสูรุษย์ลักษณะยันตัวมาอเนสัตว์ก็นัดดาวชูเสียงนัดเดอตัดดีมาเลยตัดดีเก่าเนี่ยกัลยาณ์ปฏิบัติน่ะกัลยาณ์ปฏิบัติน่ะสักกูเก่าเนี่ยยันนี่ทำยังเดอเบี้ยวสูสักกูยันนี่เก่าเนี่ยนั่นแหละค่ะกัดดีมา ทำยังเด็ดเป็นยาสีเลยทีดีมาทีจีเด็ดเป็นยาสีเลยไม่ดีมาตีได้เด็ดเป็นยาสีเลยการเป็นยาเรื่อยไปแล้วเด็กค่ะนาซากามิดุเคยโดนนี่เดี๋ยวเสียอายุนี้ยาสีเนี่ยมีอะไรลูกเจนเสียอายุนานเนจ่าเลยนี่เดี๋ยวเสียตั้งอายุนักเขาเนี่ยนั่งชัวร์เลยนั่งอายุสุด ธรรมะอายุนี้ผมว่าแม่แม่หมอหมอไม่ใช่อาบูดีแต่ละกูเช่นเดียวนั่นก็คือกันแต่โตธรรมะในปัตติเดตติดยาสีเดนี่เป็นกันเลี้ยงท่านเลยยินเจริญเลยเป็นยาเนี่ยเป็นส่วนเนื้อเลยถ้าเรื่องอารมณ์ฮะเกิดมาถ้าเราได้เข้ามาเราอาจจะตีลาไปธรรมารีไปเป็นยาไปงูอารมณ์ชงงูบีโร่ปุริตาตีลาธรรมสาราสุบิโร จริงๆแต่คู่ลงด้วยเนาะมาเล่าอะไรหาเล่าอะไรหาพิสูจน์อะไรยี่เช่นนี้อารมณ์นั่นเสนอมีอยู่แท้ด้วยมีหรอปุริดาตีละตมาสาระยศวิยาหัวใจละฮะแต่ชาวบุรีหัวใจมุ่งเนี่ยมันดูพิพิสูจน์เนี่ยหัวใจมุ่งเสด็จลุดีลุเส้นทางที่บอกเรามาที่นี่กันยศวิยาหัวใจเก็บไว้เลยอารมณ์บางเรื่องเนี่ยข้าจะรอ อนุตริยะโกเสวาปีตวาปีโบเนี่ยพี่อาจารย์เราจะเนี่ยอนุตริยะโกชาวบ้านสับปีโรฮอบีที่เดินผีสมมาพิบัติแต่จะมุดยาเช็คเงินตัวเดิมไรได้เปล่าเนาะพวกเราเนี่ยสวายที่อนุตริยะโกนี้สุราฮะฮอบีโอเรตมาเนี่ยปัตติปีโรเช่นดาริบุตรเราไม่ที่เนี่ยกันยงชีเจตระดียาพิจารณาสวาพิเนี่ยสวายเด็กเองกูรู้เนี่ยกูชาวจ้างเงินรับพิบัติ เช่นใดบูรณาเช่าจารีใดอนุดีริยาคนนี้กูนายุมาตาบีโรโบราณยาสวายคนนั้นกูอายุยืนลุจินุโตปิติโรพิเชกุโตเดียพิบว่าองโจซาอาทงนายยาภาษีกงนรีเกมิดาปอยอ่ะตัดวามยาสวาเฮยังกว่า ฉันนาจาวาสีฉันนาจาวาสีตัณฑวามยาสวาฉันนาจาวาสีเฮยังกว่าฉันนาจาวาสีมิตรใจฉันต้องกับฉันยินจันจาวาสีมิตรใจฉัน ต้องกับฉันยินยันจะว่าสิ
เสจัมมาเสจัมมาเสจันนาเสจันนาโลยะสันดะปิวาเรโลยะสันดะปิวาเรเสจัมมาเสจัมมาเสจันนาโลยะสันดะปิวาเรโลยะสันดะปิวาเรโหลันดะทุกขะติงะสะมิตตะปุญเณหินทุติงะมา มโนตระติตะเวตัมปวายันตุทุกขันตะกามิตรปุญญังตุติงะมาสุปังพุอะมิตรตะหุยอมอยู่ปะเวงวยละเมเนยอมเย็นชะยงป้องสงยะจิญญังตะเวตันจุเมอุตตุงลงสงญะสวาตัตตวะโตอิมโนตระติเมเมผุสินเอจีลินติเยสินปิเตนสิงนะลงนิอุตตอเยอัญญีอะตเวไน ทุกขเบญจาสันทาวระอิมยจิตาตายาปวนลันจันนาทุกขะติหุโตกุมุตตระจาปันโนติโพลันตวันตาชิญญูมุลุเลยะจินทุเวจงผู้ป่วยญะกองติภิเวทุกขันตะกาเลียวลีเตยอเสตินจัมปิติติหุโตยะนันโนติปะวายันตุกองสวาเมตุไฉนไหลฤณีจาวาสิกุงตะติ